nzira kashambana na nekazi nkuru nguri bija kugaruza yikuba ngamba zimatinde tereti yankorati Atunaka mama ni mugandirana tata ente z'abandi ninkorati Konkati ndechere basi webare tuwankora mazima tindechere ni wampsha abashisha muri anjoka muri abaryarya kandi bakatesikwa mazima takubira tindechere wakubire nampsha arye titishwaro abashisha muri anjoka muri abaryarya kandi bakatesikwa mazima takubira tindechere wakubire nampsha arye titishwaro abashisha muri anjoka muri abaryarya kandi bakatesikwa mazima takubira tindechere wakubire nampsha arye titishwaro abashisha muri anjoka muri abaryarya kandi bakatesikwa mazima takubira tindechere wakubire nampsha arye titishwaro Chitanda kangambira nguchindechera rwire nahakana nyowe na vyete vyemparana kungati na marwana ndakumpendo munyeto abashisha muri anjoka muri abaryarya kandi bakatesikwa mazima takubira tindechere wakubire nampsha arye titishwaro ebyo bushere nabisaza muchindechere tinakusaho omubashijo musi wagabwo tari bucura ruhanga kwarisima aryampa wanje utakuryarya abashisha muri anjoka muri abaryarya kandi bakatesikwa mazima takubira tindechere wakubire nampsha arye titishwaro Chimoro mjenyi mrefu. Tina chiri wasanga rwire mazima. Nitranga wa chiri chiri wasanga rwire. haboki Stana natugambire. No musumwa mkwase sando. Ndechere rwire. yamawe ragawa hachete zabandi ragawa jana zake Nakura dakuzayo. Dakuzayo mishi wanje. note kwa kuzaya kwa nyoti nyine tuzaba tinyine nyoti nyine bitgirande ndabihe noze kuzayo Mwami kubuze. imbuza no mbuza Ashwe musiza hati no irago bitgirande ndiyo bihenka Mama ukoka kubuziwe. Nando mwana ashwe musiza fire. nyowe note kwa kuza wando gende na umushwe guhama Shwe musiza musiza fire nyina kubuza mwana. hataro ngwe bintu bihenka akugambira abo mukwase sando hurire mwana to mwana yagenda yasanga rwire namazama no yenda genda zo kushego musiza rwire ngwe natano ngwe bintu bihenka ebintu bise bintu mwana wawe kabiguze twakose mbaga ninkubuza ibintu bicira mwana wawe ebintu kabiguze no hurana no ndo shituri cyo kwando reba hansi umwana yiza yagenda yayerebera amazima yasanga musiza rwire mbani uno dangu naza yo mazima muzei bitu mwana ukabacha bona shi amazima gargo kubarize ozo kupaka sente z'abandi konko mwana ndakwasa kushego nze kupaka sachira mwana kukuza paka pakasa nitinga kubiyo mwana zitakashego msiza fi Mwe mnabwe kugambira nyona heza nyore kangambira nyowe shana ndari mutawo n'abakimbi tinda abahereze mwenu we bisha bizira nguri barete nguri bisha kuzimuza akuba tinye nagizira katabani kaba karwara maze tinkuba nywe bayenda de re nahanika Matasi. Ndenda kuza kujemura.
Agashaza agenda. Amatara akakugwa. Ariko ikinda cyane wati yasibayo. Tata wewe. Niki? Mama mukamo mwitino nakenya mukapitata. Baba chumwana wa mushanga mwiti namazima no mwiti namazima rire mama. Wanga wanje mwana wanje. Humura ariko taterwa kuresha kakaba. Nabyane nivuga yo nadireke mama. Wasiga muhanda shi wasiga. Papa uronyo mama. Wasiga papa konka mushinja mwiketi nante. Ejo tustane. Ente zanje. Mas enti tano nikoze. Ente zanje zone kugenda. Ente zanje. Tena kansara je tuzihe. Ente zanje. Ndazihayo. Kuna magana bakateka mutwe. Bakateka mutwe mazima ngo ente zitu omuhayara. Ndazihayo. Bakatujana kutakwenyine. Ndaka tumutwa mutama ho mazima. Bakateka no mutama yi. Waza kurundisha mukazi. Noza kurundisha ente ni ukazindi. Wo ushura ngabahara. Ente niza kwereza zindi humura. Asigira TV. Deba nziriye. Mwiti namushanga ukwenyine. Wajire. Niza kuhereza zindi. Dabaho ojo yama. Rokoza ku. Amazima gargo bundere na honoro. Rekande neza kuronda bwanje natekwa kuza kanje bumpirirwe ntafire. Esente zanye natekwa kuzimba. Kambe nagwa wabayenda. Abinte bukantarosera nabirga mu mukama. Nintekwa kuza wabwenje eshaheza mpereza kanje. Ngo mukaza ahunka murondire kugo mugasheshe. Neshaheza uye naze mirundena. Umukazi tinkumuri umukazi okubika munema. Acha unizi ahuna karondo mukazi. Hapana, umukazi kwa yale mirwe. Kana bwenje. Unkamani kuko nabona bonera izuba. Kurira. Ato abana se mirunde ngai. Ngende bwenje. Echo wankoze sari izoba. Nsibira ni nkuru. Owa wena ikemirundi eji. Mwenti ndosere nargo. Iwe na manyaka chabiraho. Obunta rafire. Ndero kunashiro wabayenda. Ishima isa. Bayenda kankwase sando. Amaguru gakatetema. Nkenda kwirukana ore kunagize ntinza kwatekwa kweko merugumire. Ntwaba gashabeni yonyuruke. Konkananga nagumisiza ntona mazima bwenje murigemu. Ntintekwa kubekora. Konka bikagira. Ebintu bikabatiki. Banza kwato. Atachukutandika chabyona nkaberebera hirwa. Ahirwa rohari kunashitireho. Mbandi yaho. Ndebo mwishitiyiza. Chumuri. Handi inguriza yo ndeba. Chumuri yiza. Ndoto yangu manisha bamukamo mutama. Konka ukabonye ureba direct. Ndeba yana yasimba. Anshanga hoti mwakura. Mpuna manyowe. Nakubanga ngakutegana sabasha. Nkamanya chadizireti. Shiriye charo wecha amuleta. Haza ngumanisha. Ntanangwa sina chindetera tare twahera izoba. Ntanangwa ngachindetera tare twahera izoba. Mawe hanga wanje. Kusaka bandi yaho. Ndeba chindetera na ijana pchingu. Nkimusya mu ntamara. Kwenyine. Ntiya mawe ntati chakwa. Manyanki muka. Nkashajera. Ndeba chindetera tam. Ndeba chimuri yashoka. Kibaragambira hamwe. Kino wagambira na mtahi. Ndotyo. Banzo kwata. Ngeno bwenje umurimo gunkozere. Na hato mutema tubikatebe kintu. Okire no kunyongera maka senta mazime kintu cyo kibe kigumira mbeni mangu niyo ngwaye. Nkakugambira nkanizo mu kigombe. Kuza kurode sente. Bakampa millionaires. Hata milioni 2. Na naleta ho emitwaro. Na naleta emitwaro 10 konka gumenza gukosa transport na kongera mu gukota ngambire munana hata nakwereza emitwaro umwe ani wasiki kuma mazima nkeni interview nkozire ati kandi zona zikwe deronka wareba nko wabayenda kombire mfiri bayenda umuntu muhonera nta atanyisire kana manyango binde banu wakazira mnoga konka bayenda kandenga hati kali ejine emitwaro 10 kwate emitwaro 10 kama nzembare mawe nizo Mwe nahirwa sente we nakushika. Mbwenu nyowe. Ekira sugare. Orumunywano wanyantuziya kuchibitera burya nyama. Ambaga. Esimu yawe kasanjini. Nyama nyingi. Ai ni walabe nozibu. Niza no kweta. Waura. Mbweni wale utanyesire. Hate chinaza ko. Bakatamana kariya kada zabo tubarazimpira. Ngabo kubanyonde kitandaga ngo nimbasa no kutwara urugamba. Konka kandi standaramu. Shime kwano nkunda. Ati nakirebire. Ninjira no chichiro. Hate chinaza gukora. Reka ngende wa mutabani wa Reverend. Numanya ekoteri ya jure buri.
naza kuzona nyingi ndi smart ugenda smart akuba ati ngena ngo se miliyoni ibi ureva nko magiga wewe nyine tinasigaza miliyoni 1.9 ningenda zo sente zinkorere parts zone zasigarayo mpika gutwara kimwe iwe byasigara torahendeke nyowe njere inarebere hariye cyabibeho nyoko narebere chimuri yakwatogo chindechere yaterwa stress nawe yakwatogo nagira ntubwenje yagoba tunyowakanje cyangwa hati no manke cyanza ha mutima ni impuro wena hati ndisipide mwene ubwenje ine kunkunda kandi kankunda mpaka hati kinaza koresha hizi nakuzo reverend ntize koti amira katai kaka ndaka red wakichiko byabajire hati ngende ndi smart ogende ryo magiga wonyine hati kanje hati nzaga tankumanyise ebira byaruje muza kureba nkasande agwaterizo rwakana nchakale chasigara no kwijo mumbana bas noza kula nikumanyise kale babe kare bayi stand by ebyo nabi heza konka wena na hata mutuma nugutera kastanyana ishina kwa mabrenjo mutuma nugutera ko narebera ka sente hata nakuzaha yidaza yindagwe niza kumura okay bye ubwo mwana mpaka kitando buyangambira obuyangira ngo bihwire bagira nahi rwaro bayerewe ni inteko oba nkolenta hachi agwa kintatambara ngagenda kareba abosi atakwasa kunyambaho nibo mukira kutambara nawe reka ngende tupanga amagezi paka reka tambure mpaka ngo ndambonere nongera kutambura nawe Haruchi musaka amagara amagara sasa yes kafo harada jewe amagara hati mwijamba gani roga ngenda mbono mushi kimuri turi mumayi kimuri ni manyamahara wa barabayenda hati kimuri wawe kumubona musibi mfasi mfayomba serious nyatu wamanye ntinye nawe kutora umukozi wawe ngambira tore kumugambira ese mukangu maninjanti ese ntugwe ente zanje mwagira uzagira zita mutuka uzagira ngwiki ngo mbaza gusaba hati umukorebyo umushyo kumanandobera ho nareba kikama nsende kandi kawateka honje wakumanagira ata hati hati ngorana hata mazima garigo nyena ngukutwara umushyo wawe atubona shimazima kandi kabangambira ubugeni ngukindesha kamugambo ubugeni ngo nanda kumushebe 20 niko yakugambira wenyine umwishini we yanyegambirira nango kunaje no kubuza baje unamazima ngune mbaga bazi hata shina akozire mbiro injira nyebuza ati ndonda abantu bamukirize ukora iki hata mu kugenda njambuga na standard mu standard mu kakavu hata standard mu wawe kumubona ati nywe ninza kubikora ninza kugambira umwishi ninza kuzo umwishi mugambira umusigaza rw'isirimu nzo umwishi umusigazi mugambira nto mushagize bon akaza byona yabikora babugangana n'irwaro bakapanga bakeshanga ibaro ubona bagiye kwakira iki byona bikaraho mbyo kandi zisha nimwe nandiyo nindonda ninyenda mu nyambi mukano wamanya hariho umushije nagaba kabazi gwagunyonyo wenyine hati nakabazi koko karakwereza wakatumushaho ukaza kugenda kesi go mungaro ukayako yatashi mo no how kimuri atakwirukira horiya garahanga ciao masa konseche cyo wakoze hata nabanyenzi twikirizana iwe ko wenyine ninyendatiwe ubene waguma kuterese onterese mabira ningambira byenyine we ente zawe zagira ziti manya zabazi emotoka esente zawe jiro iwe usibireje ndi insibireje ente zawe bazira zona zira ndi 15 motoka kandi yabero tumire ayo bagirese unabibasa